tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda man ang delivery rider nga agturong iti ayan darubi. Adda nangisit asupot nga igem na. Anya nga taday jay. Agsipsipot ka man ngaminon, di ta bakit? Ay nawaw, anya ter aramidon dito'y istur ko si Cabello. Ikanak man dito sardinas. Tibayad mo nga eh. Ilistong pala ang bakal. Aon pa'y ngamin kwartak ita. Bayadam to Malugi ti istur ko no kanayon nga utangem dagiti langko. Wen, di ka madanagan, tadamot mulak anateng. No may lakok day jay, di adda kwartak. Makabayad aktuken ka. Anya akulay ti kayat mo. Red one no green. Day tarid latan. Bayadam tanay. Ati dugan ti listaam dito istur ko. Wen ka di bakit? Daanag mo na ya. Amok tagbayad iti utang ko niya. Bayada kon ti inalak amantika iti Lunes, Mari Jaja. Naimbag man ta na panunot mo ti agbayad mare. Wen tapno pa utangan naktumanen, Mare. Katwan na mare. Ayun gayam, nakitam ka de. Ti anya, Mari Jaja. Agsasarunong mo ti order ni Ruby ang may deliver di tabalayda. Ay wan, nakitak day jay, Mare. Mahilig mo't gaya man day ta akaruba iti online shopping. Anya nga tati in-order na. Ay nawaw, jak amu Mare. Apay, agraman day ta ba nagkayat mo pa'y amaamuan, Mare? Win tamangan mo't no. Si kakit di mo't, Mari Jaja. Saan masapul amaamuam no anya ti in-order na iti online? Tanya kumangay ti bibiyang mo, Mare. Awan mo't kit de. Kaya't kula amaamuan. Simang patmat gaya man ti order ko tatang. In-deliver da itay bigat anak kau. Anya da gitaya? Ulas kan kurtina tatang. Hindi mo. Tapay agimatang ka pa ilan. Kat adamot ti ulis kin kurtina tayo. Mano atawunan day ta kurtina tatang. Kurtina tayo pay lang idi high school Sa bagay bitkit di Mayat ngagpaiso numasukatan may. Kitaan nyo man nung mayat day ti adesinyo tatang. Maibagay nga ta iti kulay ti balay tayo. Mabalinlat ta. Yung maguray ka man anak ko. Apay ka di tatang. Basta wait lang. Tidisinyo ti kurtina ala ko ni Jaja karuba tayo. Apay agimatang ka pa ilang iti online. Nalaklaka ngamin iti online tatang. Makatipidak no agurderak iti online. Abangan no da may baga ni Jaja. Maawatan namot siguro tatang. Amo namot ti kasasaad tayo. Saan tayo akabailan ti gumatang itinangina? Tanda ni maibusan ti bagas tayo, Rubay. Ay nawaw, apay nga italaang nga ibagayo tatang. Dapat mitkid di maisaang Manungal daw pay. Makalawas siguro anak ko. Akita aktuman nga rod iti online. Ha? Adala ko na bagas Adda tatang. Adda nakasaritak idi na palabas a bulan. Ngam saan ko nga amo no isulat ta ti presyo. No iti ayan da Jaja nga iti paggatangam nga minay. Aguray pa, takita akno asino tinalaklak tilakon na tatang. Naskan nga agtipid tayo. Nang runa ita anangina ti krudo. Tani, ngumina mat aminan. Aging sasakdo ka man ako nakon. Apay ngamin apakibyangan na kaya belo. Nakitam lang nga ta nagturong idenda Ruby. Anya nga tamanan ti in-order na. Dakkel ken madlaw anadagsen ka. Ay nawaw, masapul ang maamuam amin No sa anak nagbidot, bagas dayjay lang ay. Ipamaisangkid ti atensyon mo iti store mo. Saan ka tatay tagsipsipot ti paglaingam? Kaya't kula amaamuan no anya dayjay.
Taapay nga agorder da pay lang iti online. Kat adamat lakok abagas dito eh. Saan mo't amabalin apilitem ida agumatang dita isturmo no dida kayat bakit? Ay basta, agimbistiga iti kasta. Kat maamwak ti pudno. Nye, mayat may gayam to yung bagas nga in-order mo iti online, anak ka. Wenmat ngamin tatang, kasta ti bagas da Mariana, mayat tanalukneng. Huwag nga raw. Kasla tayo gat-gatangan tayo dito istor ni Jaja. Ngam nalaklakaday tatang. Ayan, 1,600 ti presyo ni Mari Jaja. Ngam no i-order iti online kat 1,350 laeng. hindi nakatipid tayo iti 250 pesos, anak ka. In-delivered na pa yan dito balay. Ay tatang, isupay ang maigatang iti asin wenno mantika. Gapu iti kinarigat ti biyag ita. Kit masapol ang maibiro. Wan nga ro tatang, rumigrigat ti biag tayo. Karkaro manin ita ang imina ti krudo. Pudno launay tatang, saan moten nga umdas ti 500 atang dad iti may sangal daw. Karkaro na giti da pamilya na. Naku nayo pa'y tatang, siyak tupay nga awan anak ng asawa na kat pakurangak ti sweldok. Dagitan tulakit din adda anak na papaadalan da. Pasensya kayong tata. Kalkalpas ko laan nagdigos. Okay lang na kaon. Itay kayo kadipay. Itay pa'y. Kunak lagi din nung nakaturo ka. Ay na, pasensya kayo manan. Anya nga minin ti umayo gatangan tata. Tinapaman. May sa atado laang. Dualatan na kaon. 120 pesos amin tata. At titibayad ko na kaon. Ayun gayam. Anya di nadagsan nga in-deliver da ije balayo idi napalabas nga aldaw tata. Nadagsin nga in-deliver ta. Uwan tata. At damat nakita. Tay sabi, bagas nga order ni Ruby. Bagas gayam dayjay. Paidam dagito at tao. Agraman bagas. I-order da pa yan iti online kat adamat lakok abagas dito istor ko. Dakis ti ugali da di arubi. Anya a klase ti kapanunutan mo nga tatikas dyan. Ay nawo, apay ni Ruby. Imay gimatang ni Tata Selmo dito'y istor ko itay. Kat naibaga na anag-order da iti bagas iti online. Kahit anya ko maitakin ka. Hay, madingarod tiriknak iti naamuak lakay. Anya. Amu damit nga dala ko kabagas. Ngam ape anag-order da pay laang iti online. Ay na, choice damutin aday ta bakit? Ang mga nunalaklaka ti in-order da iti online. Oho, amu ka. Di dala kaya ti gumatang iti istor ko. Tamabuteng da no bumaknangak. Ha, paidam da kita at tao. Saan aga puta di daging matang iti store mo kat ibagam mutin apaitam da. Amangan mut no agtip-tipid dalaeng bakal. At to yung tigat-gatangam nga asin, Mari Leonor. Agyaman na, Maray. Mabit lang ang Maray. Di ka pa'y pumampanaw ah. Apay ka day, Maray. At da ibagakin ka, Maray. Among ka day, nakasaritak ni Tata Selmo idi na minsan. Kit na ibaga na kanyak, anag-order da iti bagas iti online. Kat, anya kumaitakin ka, Maray. Siyempre, maditiriknak, Maray. Amumot ni Ruby nga adda istor ko. Adda bagas alako. No apay akay kayat na paylaang matigumatang iti online, ngam tigumatang iti lakok. Amangan mo't nung nalaklaka iti online, Maray. Ha, kasta ti kapanunutan dagiti taktao adida kayat mo umasenso ti padada at tao. Imbes asuportaran da ti kaaruba da, saan tapaidam-damit? Saan mo't siguro akasta ti makagapo, Maray? Among mo't a krisis ita. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No anya ti adda, isaw ti yan anay tayo. Nagawidan ni Kumarin Leonor. Nagawi din itaypay. Nasayat mo't nga rut ano kasta. Apay. Apay ano sapol nga istoryaam ti bagas nga in-order ti karuba tayo ti online. Tamadi nga rod tiriknak. Dahito'y mo't nga tao. Simple abanag pagbalin ng mga iso. Diyak nga rod maawatan no ape amasapul nga aramidin na ti kasjay ket addamet lakok abagas iti istor ko.
Amumat siguro ti kunada nga agtip-tipid, bakit? Ha? Naimbag kumaano saan da nga ipakpakita kanya? Saan akas tatag negosyo, bakit? Adda ti kakumpetensyam. Iso asaan ko mga agsakit tinakam mo, kadag iti kalugaran tayo no iti sabali ang negosyante ti pagkatangan da. Naimbag abigat mo, Mari Jaja. Anya tigatangam, Ruby. Adala ko mga itlog, Maray. Ay, nawaw. Di mo makita day taaya. Ayun, pasensya ka na. Manaw tigatangam. May sa dosena ko, ma. Itaman pa'y asaan mo nga in-order iti online ti may sa dosena nga itlog. Anyat kayat mo asawan, Mari? Ah? Ay, awan mat kiti, Mare. Sige, mabit lang ta isupot ko ti itlog agat gatangam. Ma'am, no niya ti istoryahin ni Jaja may papankin ka, anak ka. Anya nga istorya day tatatang. Tay may papaniti pa nag-order mo, iti online Apay ka no, tatang? Saan mo ka no akayat nga umasinsaw? Iso apay idam ka. Ay, nawaw. Imbaga na day ta. Isumit istorya dagiti marites akalungaran tayo. Ultimo bagas ka no kat order mo iti online. Gapo, tanalakla ka iti online, tatang. Saan tayo abak nang? Iso anas ka nga agtipid tayo. Day, tate saan da maawatan? Maawata kon. No apay akas jeti pan nakisarita ni Jaja kanyak. Idigim matangak iti itlog iti istor na. Nasakit lakid di tinakam na ka. Saan aki napaidam ti kasding ar-aramidak, tatang? Agtip-tipidak laeng. No saan na maawatan day ta? Isuti ayan ti parikot, tatang. Agraman pa nag-order ko iti online. Isyo kong kwa na. Wen Mare, mangituludak to dito istor mo no agapit kami manan. Nay, ad naman yung limabas ang motor. Siguro, parcel manin ni Ruby ti i-deliver na. Iti ayan darubing agpaiso ti pagturungan na, Mare. Makitang ti ugali day ta akaaruba. Ha? Talaga apaidam, sika. Saan mat siguro, Mare? Si kakit di mat? Anya saan kat no iso ti makita kan kwa na? Ay na, Mare, di mo nga min ikan iti kay papanandag iti makitkitam, kasi kamot laang ti masikuran no kasta ti aramidam. Mala, agpakada akon, Mare. Ang mga nuan niya pa iti pagturungan da ito'y asaritaan ta. Ayan ti daspan tayo. Apay ti daspan, an-ano manay. Agsagadak man iti paraangan lakay. Ay no, kasagsagad mo laang itay. Addaman nga rudnat nag-abulbulungan. Amok sipsiputan manin ti karuba tayo. Tadda nakitam ang nagturong itayanda. Irwar mo ki din ti daspan dita. Agawam. Day tangamin manin. Aging sasagad ka man ako na akong. Ay aglisi ka man dita. Nagadulaki din asasawang. Di mo ki di irwar ti daspan. Inya maninday tayo in-order mo, anak ka. Mausar dito'y balay, tatang. I-order mo mat amin ito online. Wen ada supplier ko ang mapagtalkan, tatang. Quality dagiti ipawpawit na nga order ko. Kanalaklakapay ngam tila ko da iji sentro. Nung makita ni Jaja dayta, sigurado nga damanin ibagana. Hay na, tatang. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Basta siyak, praktikalak laang. Nek, kita ang manak ka. Naa, agin sasagad man ang tiloko. Agsipsipot laki di daytay. Agraman kalsada kat sagadan na matan. At dalang imay nag-deliver dito yung balay. Agin sasagad man. Uray sa anda batog kita. Pakisagsagad na mutan. Ayaban nyo kit di ata iraman na asagadan ti batog tayo, tatang. Anya ti gagaram aya. Gumatang ka, no? Sa anak nga imay tapno gumatang. Ay nawaw, no saan ka agumatang? Anya ngay nga rog, anya ti maipaay ko kan ka. Adala kayat ko nga ibagakeng ka. Tapno inton sumarunong agistorya ka kadagiti padam amarites kat husto ti may istoryam. Naa, Amok ama ditiriknam, tamahiligak nga agurder iti online. Amok matlaang asarsaritaan nak, ibagbagam apaidamak. ha? Praktikalak laang atao, iso ano ada makitak analaka iti online kat agurderak. Ngam saan mat akanayon, taadala tamat dagiti gundaway agumatangak dito isturmo.
Anya launay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak aya. Ay, di ka nagpalawag. Agpalawagak atap no malawlawagan ka. Tapno di mo is-istoryaan apaidamak. Saan aki napaidam ti kasto yung aramidek. Kaya't kulang ti makatipid, takurkurang ti matmat gedak. Nalawlawagan mo't sigurong ti panunot mo niya, bakay? Agtal na ka man, Belo. Apay nga main, agsakit tinakam mo no kayat ti karuba ti agorder iti online. Ay, nawaw. Nalakalaang kan ka ti mangibagay ti kasna. Ngamin, saan asika ti agnegnegosyo? Di ka man nagkalintigan, bakay? Ay, nawaw. Ipadas mo ti agistor. Aramidom ti kas iti aramidom. Iti kasta, marik na mek ti marikrik na ita. Sensitibo ka launay. Ibagbagak lang ti pudnoan niya. No kasta ti kapanunutam, saan mo abagay tag negosyo? Anya di nakita nga in-deliver da ijay balayaw, Mari Leonor? Ha? Ay kwa? Awan day jay, Mari Jaja. Ay, nawaw. Kasanoan na ibagam nga awan. Kat adda nga rod nakita. Amangan wag sakit tinakam mo, Maray. Di mo ibaga ang mahilig kamitin nga agurder iti online. Kinapudno na, inpadas kumat, Maray. Nalaklaka nga men, tinakitak iti online. Ha? Agpada kayo iti dayjay arubi. Ay, pangasim Maray, tadinak kumaguraan. Ay, agpada kayo ken Ruby apaidam. Diyo kayat asuportaran ti negosyo dagiti kas kanya. Saan apudno day ta, Maray? Di ka agdanag, tainton maibos ti pangkusina may. Gumatang aklat ta, dito istor mo. Ay, saanan? Uray di kan gumatgatang ditoy. May sakamat at traidor. Inaramid ko laang tikas jay, takayat ko ti makatipid, Maray. Pumanaw kan iti sangwana. Mabusurak launay kan ka. Anya ay, manumatan ti gumatgatang iti store mo. Wan nga rod lakay. No apay nga ming apaam ida. Wana tagurder damatan iti online. Saan mo't nga amin kat orderan da iti online? Gumatang dalat tamot iti store mo. Basta, maditirik na kadakwada. Ay nabay, saan nga min ama iparbengap apaan lagi ti karuba tayo a customer mo? Kas kadata, marigrigat mo't laang dagita. Saan ta ida mapabasol no agbirok da iti nalaklaka? Ti panunutom latta kumakat gumatgatang damot iti lakom. Wana ngam agur order da iti online. Bakit? Kas negosyante, natibkar kumatipakinakam mo. Di mo apaan dagiti customer mo no nag-order da iti sa bali. Di mo panunutan na paidam da. Panunutom latan akurang ti kwartada. Iso ang nagbirok da iti nalaklaka. Mala, wanan. Aramidam timbaga. Iti kastakit awanan ti pagsaksakitan tinagam mo. Aklo nam anormalan ti kasta no agnignegosyo ka. Ay, nawaw! No saan asika tinagurderan winugim matangan ti kaarubam, di mo idaap-apaan. Laglagi pam akas negosyante, normal laeng nga adalat tamat kakompetensyam. Aramidam kit di ti rumbeng, iti kasta, sublianda ka dagiti customer mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Day off mo matno Lunes, Patricio Lakay. Unmot nga men, apay ka daya.
Anya nga tano agbanding tayo mat kadagiti ubing. Itugot tayo ni nanang. Sa dino kumawag ngay. Ag-beach tayo man mat. Agbits lagayam. Masaduta. Ay nawaw, italaang manan ama kapagbanding tayo. Saan mat ama balin aday talatan agtrab-trabaho ti ar-aramidem. Ikam mat iti oras dagiti putot mo Masadutak nga rod. Apay nga ipilit mo aya. Una yun. Nag-outing tayo. Awan Mapanugak no ka. Kasano nga rod ang mga trabaho Kasta ti ibagam no siyak ti mangibagang agbanding tayo. Ngam no ti gayem mo ti kaduam. Apo, kasla saan ka mabanbannog. Busy ka kadipay, Brenda, anak ka. Apay kumananang. Adda ko masalud-sudakan ka. Ibagayo latan niya day tananang. Anya akulay ti maibagay kanya kanakaw. Daytoy ka di apple grain, wano daytoy lake blow. An-anuan nyo matikas ta akawas nanang? Isuot ko inton ag-beach tayaw. Saan ka di nga agbanding tayo asa nga pamilya? Kumaang saanan amatuloy day a plano tayo nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan mat nga rod akayat ni Patricio ti sumurot nanang? Anya? Alangan mat ada tayo laang kadagiti ubing ti agawting. Sa dino ti ayan day ta Patricio. Siyak man ti makisarita kenkwana. Saan ama balay, asan ama tuloy ti outing tayo? Agsarita taman Patricio. Ha? Apay ka dinanang. Iti anya agapaw, adi mo kaya ti sumurot, iti outing ti pamilya tayaw, Sa anak nga rod anay ruwami ti kakasta nanang. Ay saan ama balin ti kasta ka panunutam? Kanyat kayo tiyo asawan. Nakasagana ako. Kayat mo man kan saan, matuloy latta ti outing tayaw. Nawatam ka day, Anya. Ipadas mo ti san asumurot kada kami ta. Wan angam. Ayaw anong tiyado pa'y angam. Mapantayo amin ta day of moment inton lunays. Ipadas mo ti san asumurot na. Dakas ka talaga kanya. Umisem ka ta picture tayo man matlakay. Masapul ka di pay. Ay nawaw, syempre tapno ada ti remembrance tayo. Kan tapno ada ipost ko iti Facebook. Magkatulaki ti nga amom. Umisem kakit din. Dahita ti kagurgurak launay kan kabakay. Apay akas tamanan ti itsuraam. Saan ka naragsak akadwam dagiti putot mo? Para agpicture laang, di mo pa'y kayat. Baka turturugak bakay. Nanang! Ne, di mo ayaban ni nanang Ung tanak man da dyan ka. Nukas ta nga rod, umisem ka. Ipakita mo't ang naragsak ka. Dagiti apaw. Nakaturog dan nanang. Nabannog daan nagayayam. Kadsi ka. Apay anak kami suot ka dita. Kasano mo ngamin? Awampay mayat a picture ni Patricio. Anya, Kita am tila nga nakadagiti picture tayo. nan kita mananakaw. Kitaan nyo saan ang makaisam? Adamay saan nakaisam, ngamadlaw mo't ang napilitan laang. Aywan. Apay akastoy ngay. Nuda tayo a pamilya na ti kadwana, saan ang makaisam nanang? Ngam no sa bali a tao ti kadwana, mayat ti isam na. Naglokon da dyan nga asawam. Kaya't nang samot Tingiwat yun nanang, di kay manan mangisawang iti pakasairan na, ta ang mga nuapa anak manan. Nakitak dagiti ladawan nyo nga impose mo iti Facebook, Mari Brenda. Ag heart react kan ag comment kamot nga rudan Mari Ursula. Nalpasan amare. Uray kas jay tilangan nila kay ko. Uray saan ang makaisam. Nakitak maruday di Mare. Dagiti putot na ti kadwana, ngam kasla saan anaragsa. Ay, kanayon nga rod akas jay Mari. Saan siguro ang nairwam iti outing, wano saan laang a photogenic. Ay na Mare, noan niya tinakitam iti Facebook ko, kas jay matla ang tilangan na kabayatan ti kaadami ijay. Ay nawaw, apay ngay akas tamare. Masapol siguro ani Gilbert agayim na ati kadwa na nga agawting santo agisem Mare. Anya? Naimbaga bigat mo, pare Patricia. Sumrag ka. Tagkapita pa'y pare Gilbert. Ay nawaw, saanan pare? Andala na patag na ibagakin ka. Anya dayta. No awan aramidom inton bigat ti malam. Mapan kayo di balay. Itugot mo ni bakat mo. Apay mo't pare. Kasangay ngamin tinubya.
Adda ba sita pagsasangwan tayo, paray? Ayun na, umayak pare. Ngamsyak laing ti umay. Saan ko nga itugot ti pamilya? Itugot mo ida. Tapno adu tayo ang maurnong, paray. Ay na pare, ni Brenda nga pa iti kunam. Sigurado asaan na akayat ti sumurday dyan. Kasaritam ngamin iti nasaya at aparay. May mayat matlaang no siyaklatan ti mapan. Tapno ma-enjoy ko pare. No sumurot ni bagat ko, awan na. Sa anak manen akomportable pare. 4x4 man dita Ursula ading ko. Arak man yung tigatanga, Manong Patricio. Ay nawaw, kasta talaga. Pangipanam iti arak kaya. Inuman mi itayanda pare Gilbert. Kasangay ngamin tinobya na itagad. Isumat lagayam amayat timod mo. Mapan ka man gayaman iti ayan tigayam mo. Ah, No tigayam mo ti kadwam, kat kastaunay ti panagisam mo. awangan ti ado asao. Itad mo kindi ti kagatawid nga arak. Mano nga minang ti arak itaya. Same price lang ta, amanong. Awan mo't nagbaniw. Ikanak nga ro iti dua abote ating ko. Ay nawaw, agasang man ti dua. Di ka matanagan, taado kami mo. Sigurado ang maibos miday ta. Adda impus tinobya ni Gilbert aladawan da idirabi eh. Kat kas makita, nakaragragsak ti asawa. Mayat ti isem na kadagito'y aladawan. Apay kas na ti panagkitam kanyak bakit? Anay ko, apay ngagsipat ka ngay. Dayta ti ganabam, Anyat baso ko kun kaya. kagurgura kalaunay Patricio. Nung mabalin lang ti agsukat iti asawa, insukat kan. Saan ka amawatan bakit? Kita man dayto'y picture yu idirabi eh. Kita Anay ko, di naklapikusa na. Makitam, nalawa ti isem mo kadagito'y aladawan. No ti barakadam ti kadwam, maya ti isem mo. Ngamno da kami a pamilyam ti kadwam, kaslagsak sakit ka akanayon, tadi ka makaisem. Saan mo't bakit? Di ka nagkalintagan, taado ti ebidensya. Kaya't mo ta ipakita amin kan ka, ah? Nakapigpig sa mananti sa Brenda, anak ko. Ay, hagburburak nga ro ti darak iti nakitak nanang. Anyat nakita maya. Kitaan nyo da iti aladawan nanang. Nan. Nan. Nilakay mo ti adda iti day taladawan, anak ko. Kadwa na ti gayem na nanang. Kitaan nyo ti isem na. Ayun. Nagmayat ti isem na kadagito'y aladawan. Anya ti makunayo nanang. Ha? No da tayo ti kadwan, marigatan nga umisab. Kasla adda rikrik na na. Dayta nga rod, ngam no adda maibagakan ko na, kat agkalintagan pay laeng. Anyan ti kasta. Ay, mangan tayo kit din nanang. Ibusan tayo ti sida. Saan tayo nga ibatyan dayja Patricio? Marmarwam. May salata sardinas man ading ka. Ni, sardinas man ang tigatanga, Manong Patricio. Una, ta saan nakmutin nga ilutuan ni bakit ko? Adda manan siguro inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Kumare. Nakita na ti picture mi kada pare Gilbert iti kalman. Kahit mayat ti isem mo, Ha? Kasano alam mo? nabayagan day ta aparikot yo, Manong. No ti pamilyam ti kadwam, marigatan ka nga umisam. Ngam no ti gayim mo, mayat mag, nakaragragsak ka kadagiti ladawan nyo. Ibagak to nga rod ken pare Gilbert asan kaming ngagpicture no kasta ngagkukuyog kami. Tapno awan pare ko. Tapno awan riri. Ay nawaw, saan akasta ti solusyon, Manong? Ti kasayaatan nga aramidam, kat ikam iti oras ken atensyon dagiti putot mo. Kastamutan ti asawam, tapno saan nga agsakit tinakamdakan ka. Anya? Agbalin ka nga ulidan nga ama, Manong. Saan matkit di adakas no adda barkadam? Ngem ti pamilyam ko mati numero 1 nga ayan ti atensyon mo. Ta nagpamilya ka nga ruden. Agkalay sa da Gilbert ken tinobya na inton o may alawas bakit? Mapantayo makipangan. Wanlat ta ah. Nasaya at no agkasardamatan. Apay mo't bakit? Anya tinasaya ati jay. Wan tapno ada ka innagaw mo. Anyat ko lang bakit? Kain nagaw. Adamatan kang ka no naawatan mo no saan ti imbagak.
Awan mo ti Malaysia kada kami ken pare Gilbert ah. No saan mo anawatan ti kayat ko asawan, lipatam laangan nga adayem bagak. Makauma mat ti agpalawag keng ka. Anyat aramidom dito yung balay, paray. Aday niyag ko nga arak pare Gilbert. Pasensyakan, paray. Ngamsan ang mabaling agsyat ta ita. I know. Apa yung pare? Wan tagungot ni misis ko, paray. Anya? Ti kano pamilya, ti ipang pangarunak ita. Tanagkasar kamay. Kit adapay gayam lakad ming tunbigat, paray. Na, apa yung ipalubos mo ay pare? Apa yung agpa-under ka adagos ngay? Naipilit ko ti kayat kaw. Hanggang pa kami imot kinibakat ko, paray. May mayat no ramidak ti kayat na. Tanatal na ti biyag may. Awan riray. Dakkel ti nagbaliwam. Sipod ng asawa kan pare. Wan tadyak kayat ti riri, paray. Iso pasensya ka na Nasken nga agkontrolak ita. Tapno maliklikan ti apa. Nagawid mo't adagos nila kay mo, anak ka. Sigurado asaan akayat ni Gilbert nga agsyat da nanang. Ngata. Wen ata istrikto mat tinaasawa ni Gilbert. Nakita nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumanda ko maitigayem na. Oh, di awanan ka doon nila kay mo nga agsyat. Awanan naimbag pa'y ni Gilbert. Apay mo't anaibagam anaimbag ni Gilbert. Wen ata amuna ti araramiden na nanang. Amuna nga ipangpangruna ti pamilya na. Saan akas iti dadduma dita. Manmanon samutin nga agsyat kayo kini Manong Patricio, Manong Gilbert. Wan tasaanan akas iti sigaw. Ha? Agdamot tan asawa. Saan akas iday ang mabaling nga aramidak ti kay kayat kaw. Nasaya at mo't kasta ti kapanunutam, Manong. Ay nawaw, siyempre mo't Jack kayat nga pa anak ni misis kaw. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurum man day takin ni Manong Patricio. Ha? Isurum kin ni Manong Patricio. Tapno saan da nga agap-apakin ni bakit na. Agap apa da aya? Nabayagan Nay, apay kanuman. Anya ti pagap-apaan da? Win tano da kayo nga aggayim ti agkuy-kuyog. Mayat ti isom ni Manong Patricio. Madlaw anaragsak. Ngam no ti pamilya na ti kadwana. Marigatan nga umisang. Anya? Saan nga inistorya ni Manong Patricio kan kaday taaya? Itala ang anaamuak ti may papaniti da ta. Ala, bayam. Kasaritak to ti gayim ka. Nagasat launay tinaasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Win ata ti pamilya na ti priority na. Ay wen, dakkel ti nagbaliwan na idi ng asawa mare. Awanin ka doon nila kay mo nga agsyat, Mare. Mayat kit di awanan oras na kin Patricio agayim na. Para makita makariknamot day di a Patricio. Ay kat paliiwan, Mare. Sapay la kumaa. Amumot day jay. Kaslawan panunot na no dadduma. Katduan ti putot na. Talaga ka di asaan mo akayat agsyat pare Gilbert? Saanan paray? Ay nawa. Sino ngayon di ka one-on-one ko no di mo mutin kaya? Ni bakit mo paray? Dagiti anak yaw. Ay nawa. Saan mo't ngumin inom iti arak ni misis ko pare? Di Diyos salatan ti katanga mapagsasangwan yaw. Anya? Ikamot iti oras kan atensyon ti pamilyang paray. Natamag ko. Nadagayam ti diyo pagkingkinaawatan kin ni bakit mau. Italaang anamwa. Ta italaang nga indano ni ating Ursula kanya. Ay kwa pare. Di... No siyak ti si kaparay. Agawid ka. Agbanding kayo mo't asang ka pamilya. Nawan ti aramidan. Iti kastakit saan nga agriri ni bakit mau. Agrubat tayo nanang. Ayaban nyo dagiti ubeng. Wow, nanakaw. Umayon. Sa dino ti papanan nyo bakit? Ag-picnic kami iji karayan. Apay ka day. Ne, apay mo tadi yung pakpakaam mo at dagayang plano yung akasta. Gapo, tamok adi mo lang kayat ti sumurot. Sino tinangibaga asan ko akayat ti sumurot? Wen tanapat patag ti barkadam ngamda kami a pamilyam. Di kan tupay makaisem no kasta ada tayo ti agkakadwa. Kita am dagiti ladawan tayo nga impose ko iti Facebook. Iti lang dayjay bakit? Saanin ita?
Agrubot tayo na. Nanang, sumurutak may. No kayat mo ti sumurot ka laang. Ngam numapilpilitan ka, agbati ka latan. Bakit? Nanang, nakamiris ako. Sumurutak kada kayo. Tada kayo ti pamilya. Ay, nawaw! Di mo isukat ti asawa kan anak mo iti ragragsak iti ruwar. Isudakit di kumati ipang pangrunam. Laglagi pam at iragsak iti ruwar, agraman ti barkada kat aglabas kan mapukaw da. Ngem ti pamilya kat agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti bagam, Julie bakan? Panagkunak kat may mayat no ipabunyag tamat ti anak ta, Joseph Lakay. Babalin mait, ngam simple laang ti kabailan, tabakit. Okay laang Lakay. Nayunan ta tininang kaninong tapno adunto Ay ti. nawa, dagiti na immateryalan na bambanag maning tada iti utak mo. Siyempre masapulong agbalin tayo a praktikal Lakay. Bakit? No kasta ti kapanunutam, amangan no awanan ti mayat nga agninang huna agninong iti anak ta. Agdalat tamot siguro. Siya kun ti agsapul iti ninong kaninang ti anak ta. Ipadas ko nga ibagay tinasing dagayem ko no kayat namay. Wan isupay ama inayon iti listaan ta. Kita ama, di ka agpilpili, tama nga no maisyo tayo. Uray san abak nang no adda maisuro na iti anak ta. Mabalinlat ta. Mabiit man laang ansyang. Apay ka di. Adda masapol mo kanya, Julie. Kastoy nga men. Ipabunyag mi ti anak may. Ka? May saka kadagiti kayat mi nga alaan aninang. Ah? Alam mo ton umanugot kan ta inayon ko tinagan mo iti listaan. Idi pa'y may sang aldaw apadpadaanan ka. Manungay tinaalayo aninang kaninong. Dua aninong kan may sa aninang paylaang. Maikadwa ka kumano kayat mo. Ah? Ay ko, aguray man pa'y tapagpanunuta. Apay apagpanunutan paylaang ngay. Kasaritak man pa'y nilakay ko. Ibagat to kan ka no anyat mapagsaritaan na eh. Itay pa'y adi ka matagtagaray. Ang siyang bakat. Anda ka di parikaw. Naunag ti pampanunutak lakay. Anya day taya. Panagkunam, bagay ko kaditi agbalin aninang iti anak da Julie. Agninang ka bakat. Sa anak nga rod ang makapagdesisyon lakay. Apay mat. Wala tano da duma, demanding ni Julie. Amangan no inton madamdama kat adda maibagana, no awan maitid ko a regalo para iti anak na. Di ka saritam ni Julie. Ibagam asan ka baknang. Amangan no agsakit tinakam na kanya klakay. Ibagam nga agninang ka. Ngum di na namaan nga adu ti maitid mo anain materyala na bambanag iti anak da. Takas kadakwada, saan tayo mo tabak na? Kasta nga rod taramidig lakay. Sapay la ko mata maawatan na dayta. Uray saan tayon sapay nga ituloy ti bunyag Lakay. Ay nawa, apay mo't bakit? Wan ata nagaruti nakasarita. Ngam dua aninong kan dua aninang laang ti manugot. O kilang day tabakit. Ay nawaw, may mayatlat tamot ano aduda. Tinapatay, kat adda ti upat ngay manugot. Itantan tayo pay laang Lakay.
Kasano ngayon dagiti nakasaritam nga agninong, kan agninang kuma. Kasaritak ida ah. Manya di bagam katakwada nga eh. Irason ko nga dapay lang tinapatag anang usaran ta iti kwarta tayo. No, apay ngamin amasapul nga adutini ng kininong ah. Ay nawaw, common sense matan a Joseph. Para matla ang iti anak tati kastoy nga aramido. Anya gayam ti isuot mi inton bunyag ti anak mo, Mari Julie. Uray saan kan nga agsagana, Mare? Ne, apay ngay. Itantan mi pailaang. Saan ang matuloy ita tinagsaritaan ta? Ay nawaw, apay mat. Personal reasons, Mare. Kasta ka di. No bilang man ta agbaliw ti kapanunutan may, ibagaktokin ka, Mare. Talaga laang ngamin asaan ang mabalin ita abulan. Ala, no kasta ti desisyon nyo, maawatak matkit di, Mare. Adda ngamin napasamak ajak ni Namnama. Kat naigastos mi ti kwarta may. Sapay la kumaata maawatan yung mati sitwasyon mi, Mare. Un matkit di, Mare. Di ka madanagan no may papan iti day taabanag. Maawatan. Anyat na pasamak, July. Agpinpinukaw kayo matkin ni Ines itay. Wala tama diti ugali da nga inis, nana. Ay nawaw, anya man ang tinagapaan nyo, aya. Day talag singir ti paglaingan na, nana. No adda utang mo kwa na, agbayad ka ngamin. Iso nga rod ang makisarsarita akin kwa na itinasaya at tawan kwartak ita. Saan ba't ang mabalin nga agpatingga kailaang iti sarsarita na kong? Ay, makabayad akto, nana. Saan lang nga ita? Apa umut amin ang akalugaran tayo. Makiapak taapandak mo. Mabalin mo't nga agpakumbaba ka. Narigat nuguraan da ka dagiti kabaranggayan tayo. Ay, nana. Uray entero a barangay ti gumura kanyak, awan bibiyang ko. Anya, Saan asyak ti agadjas para kadakwada? Nagapakanumot da inis kin Julie itay. anya, Isaw tinaistorya ni pare Lando kanya. anya ka numanin nga itinagapaan da. Utang ka no, ti makagapaw bakal. Ay, una yan ni Mari Julie. Idi Lunes, adda nakaapa na. Ita, adda manon. Jakman amaw, iti day ja ataaw. Inal daw samutan ang makiap-apa day a babae. Naturay mo't ngamin amay sa. Day tala makiap-apat ang munang raramidan. Kaslasaan nga agbyag nga unti kaapa na. Sigurado aday ta nga ugali na ti may sa agapo, no apay nga awan mayat nga agbalin aninong kaninang ti anak na. Madisdis mayada, tadam nga min tangtangsit ni Julie. Un nga rod mairaman pa dito, beng! Panagkunak, umanayin ti budget tayo, pidol lakay. Rugyam nga rodon tagplanaw. Tapno mabunyagan mo ti anak tabakal. Wan lakay, rugya kun ti agi budget. Dakitini ng kininong ngay. At na nakasaritan bakal. Awan pay, kasaritak to dagiti am-am mo. Orasyak bakal. Tulungan ka. Oray basit laeng, tinapatag kat pagwadan ti mapilita. Uwan, bakal. Ken oray saan abak nang, tinapatag kat adda maisuro da na saya at iti anak ta. Uwan, bakal. Amok daytan. Okay, no adda makasaritam, ibagam adagos kanyak, tainayon ko iti lisnaan. Manungay tininang kaninong akasapulan nyo iti bunyag ti anak yaw, ansyang. Kumpurmi no mano ti mayat nana. Inayon nyo man tinagan ti anak ko, nakong. Ni Marisali, nana? Wun, kayat na day jay ti agbalin aninang iti anak mo. Saan ka di nag-message kan ka? Awan pa'y mat nana. Amangan no nalipatan na laeng. Ala, inayon mong tinagan na itilistaan niyo. Okay, nana. Agyaman akmanan. Sigurado nga ado ti mayat nga agbalin aninang kaninong. Tanasaya at kayo nga agasawa. Saan kayo arupat kwarta? Saan akas iti daddo madita? Bakal, anya ti ilis-listam.
Dagiti ninang kaninong ti anak talakay. Ay nawaw, nagatumot kan baka? Jay daduma, isuda ti nagboluntaryo. Aya, Wala kay. Amumet, saan ko nga aramid ti mang pilit. nadapay nagan ni Salay nga anak ni Nana Lina. Nagboluntaryo lakay. Duda magayam. Wen nga ron, uray siya. Naklaan na, tadamot dagiti agbulboluntaryo agagayim sa. Nasaya at ano kasta bakay? Saanan ang masapol nagbirok ka? Tadamot din lagi tinagbuluntaryaw. Pudno launay lakay. May mayaten ti kastoy. Tapno awan maibaga dagiti tattao. Ay nawaw, nagadumot tan tininang kaninong nga inalada. Ninang kininong kun ko naman hindi ta Julie bakit? Kita am nga mintimpos ni Marian siyang alakay. Itak man. Aday ta ni kita am kaday. Napumpuno ti listaan da. Aywan. Adong agpaisaw. Sigurado a pinilpilit dadagi talakay. Ay no. Nakita mo ka ding inarabid na. Saan mo't kiday? Nga madlaw mo nga main. Ay. Di kag sa iti kastan on pamanagnak mo bakit? Madlaw mo't? Nasaya at atao daan siyang kan pare pidol. Ay natam mo tayo nga eh. Amangan no nagboluntaryo dagita. Nagrubata kong Julie bakit? Ay nawaw, kunakman no makipangan tayo iti ayandaan siyang ita. Bunyag ti anak da italakay. Da kayo latan ti mapan ah. Ay nawaw, di mo kaya ti libre amakan aya. Sana mabaling aglang anak bakit? Sayang mo ti suldok ko ma. Sa bagay matkit di Un gayam, norumwar kayo. Ilimbang mo titulbak iti sigod o pangilimlimbangan tayo. Tagawid akto no alas 12. Won lakay. Ipadas konto ti mangisupot iti para kang kano makataymingak Ay nawaw, saanan? Lumakipangan kayo. Gusto mo tinday dya Sana masapul ang mangisupot kayo pa'y laang. Nagadun amakmakan. Ilibre ka no dagiti ninang kaninong ti daduma. Aya, Wood, kas kumaiti cake. Inisponsoran ni Isabel Agayem ni Ansyang. no kasta. Dimawat dagayam kadagiti ninong kaninang ti anak da. Isumot lagayam nga adu ti ninong kaninang da. Kaya't dati makalibre. Pito ti pampanunutem. Saan da di maawat. Dagiti ninong kaninang tinagbuluntaryo amang ted. Kasla panagayat damutten iti anak da iti bunyag ti daduma. Sa anak amamati nana. Anya, Imposible launay ti kastang ibagbagayaw. awan imposible na kaong. No nasaya at ka atao, nasaya at matipadam atao kan ka. Ngam numan nakiapa kan natangsit ka, natangsit damot kan ka Agawid kayo ka din, Mari Julie. Won maray, apay ka day. Alaam da ito, Mari. Anya ngay day ta. Anya kumapay ngay, makan sobra nga minti makan. Kasano, kat sinubraan nyo matininang kaninong ti anak yo. Ha? Anyat ko na? Sinubraan nyo ti inalayo aninang kaninong ti anak yo, kunak. Uray la na puno ti listaan nyo. Kinapudno na, nagbuluntaryo ti daduma, Mare. Oho, No, saan ka amamate? Sa lutsudom ida. Kaaduan ka dagita, kat nasingod agay yung mi, tinagbuluntaryo. alawo nun, nangabakan. Anya? Ha? Kasta timbagalagan ka bakay? Wala kay. Ay nawaw, di mo latan ni kaskaso bakay? Madingarod tirik nakitikas diyan na isawang na. Kaslabasol tapay nga adda nagbuluntaryo ani ng kaninong ti anak na. Umapalaki di tayo kalugaran. Anya kumangay ti apalan na. Una, tado tininang kininong tinakta. Kadi iso tinagplano agpabunyag. Mabilbilang lang tininong kininang. Ti ugali ni Julie ti may sa makagapula kay. Sino kung mga may tagbuluntaryo kat apahan naman lagi ti kalugaran tayo. Agraman lagi ti nasing nagagayam na. May turod na nga apahan. Manakya pa na iya babae. Oh! Tinilaw mo kanu ti ado aninang kaninong iti bunyag iti kalman bakit? Asino tinangidanon kang kalakay?
Dagiti nakangag itin sa usawang mo ijay Imbagak lang tinakitak lakay. Ay nawaw, awan babain mo met. Sika lang arudon tinakibangan, sika pa'y lang tinagatuti sa una. Una ata nakakaskas daaw lakay. Idi da tayo ti agpabunyag kuma, manmanuti kayat na nga agbalin aninong kaninang. Idi nagpabunyag ti anak daan siyang kanpidol. Napunno ti listaan da. Wan ata nalaing amakibagay dagiti nga agasawa. Nasaya at day ti padadataw. Saan akas iti dagduma dita, nga agbirbirok iti apat ti paglainganda. Ay nawaw, patpatamanak ka day. No iti panagreklam, kat saan aparakin ka ti insawang ko, ilisya pa. Kaguranak magaya man ni Ansyang. Ay, wun. Kagura na ka, ta sumanao ka. Ay nawaw, apay, nasaktan ka di iti na isawang ko. Di mo nga minamo ti tangtang abem. Anya, Sakbay nga agsao ka. Agsaludsod ka pa'y nga main tapno maawatam ti mapaspasama. Kentapno ammong ti ibagbagam. basol ko man gaya man. Iso nga awan unay ti gayem mo dito lugar tayo. Iso nga awan ti mayat nga agbalin aninang kaninong iti anak mo. Takas tangamin ti ugalim. Mannakiapa ka. Anya? Natangsit ka nga main. No aramidem kumamot ti kas iti aramiden ni Ansyang, o di mayat kuma. Adda kumamot ag voluntaryo nga agninang iti anak mo. Likliklikan naksamot, Mari Julie. Ay, kwa, saan mo't Ansyang? Apay nga rod asabali nga iti pagturturungam itay. Saan mo't nga ijay ti dalan nyo? Ay, kwa, mapanak ko maiti ayan tigayim ko. Asino agayem mo? Ay na, nagadulakit din asal sa lutsudaw. Amok nga grasrason ka manen. Amok alikliklikan na, tadabasol mo kanya. Si Kaki Dimit, saan ko nga aramid ti kastaan niya? Ay namare, jak amo no apay nga isyo ken ka ti may papan kadagiti nagboluntaryo aninong kaninang ti anak ko. Nasakit ka di tinakam mo, tawan nagboluntaryo idida kayo ti agpabunyag kuma. Ha? Ibagat ti sikreto ken kamare. Agsingsingpot ka ngamin. Saan kat aday ta makiap-apat ti paglaingam, tagraman pamilyam kat maapektaran iti kasta nga aramid mo. Anya? Makipagayam kakit di kadagiti kalugaran tayo. Tawan na saya at apagbanagan ti tao analaing amakiapa. Ay, nawaw! Nuti may sa atao kat narigat ang makatungtong kan manakiapa, awan ti mayat ang makigayam kan kuana. Ngam no ti tao kat nasaya at ti aramid na, nasaya at mat dagiti kaaruban na kan kuana. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.